Gde ste ljudi, kako se zove, evo nas opet igramo Outlast, ovo je nova epizoda, ja ne znam što me stvorilo ovdje, gde sam ja uopšte ovdje, baterija mi je malo prazna, ajde, ići ćemo vamo gore. Ok. Ne znam zašto me ovdje stvorilo. Bi trebalo valjda da se ide ovdje, tako. Ok, idemo. Puklo nešto, beži odavde. O, znači dokument na ludačkom krevetu. Ok, odavde smo došli, jel tako? Vamo. Nema ništa. Nema ničega. To je ovo crnilo ili šta već. Što je vamo unutra? Laže. Šta je ovo, brati mi? Idemo vamo. Idemo kao vamo, valjda. Ok. Šta je li ima ovdje nečega? Nema. Ne, odavde smo... Jel ovdje? Ne, pa ovo je ono laj, znači... Jel ima negdje nešto... Jel ovo? Ujebot. Idemo ovamo da... Shit. Shit, trči. Gdje mogu se sakrijem? Ja mogu ovdje ispod? Mogu, okej. Auf. Jel ima tamo... baterija mi je crkla. Evo ga ovdje. Prolazi. Ajde, još malo ćemo... Ajde, izlazi. A gdje je onaj drugi debil? Ok, zatvaraj ova vrata. Idemo ovamo. Ne idemo ovamo. Što je to? Šta je ono? Jo, pa to je onaj vamo koji nam je pomogao. Da, to je ovaj vamo koji nam je pomogao. Šta, jel idemo vamo? Da. Da, idemo vamo. Ok. Ajmo. Idemo vamo. Moramo skočimo i ovom. A dobro. Ajde, skočit ćemo, trebamo kao vamo. Ajde. Idemo sad. Ne! Ne, kamera! Shit. I ja, neko... Penji se. Ja, kako sad, naša kamera. You need your camcorder to navigate the darkness, pa... Dobro, nemoj mi kaš. Ok. Ovamo doj. Evo ga! Ljudi, da li vidite jednoga tamo? Ok, živ je, valjda. Ne znam. Idemo kao ovamo.
Ok, preskoči ovo. Idemo ovamo. Šta puca to, brate? Idemo ovamo. Ne vidim ništa. Vamo sve je mokro. I ovdje sve mokro. I ovdje nema ničega. I ovdje da upropadnemo. A, jest. Ok, kako da siđem? Evo ga, ok. Ne možemo ovdje, moramo ovdje. Jao. Jao. Ja mogu da uđem ovdje. Ne mogu da uđem ovdje. Ok, idemo vam onda. Jebem li ti mater. Jao. Jao. Znači, ovaj lik me valjda neće napasti, neće. Ok, idemo ovamo. Ok. Ovamo. Šta puca, to ne vidim ništa. Au. Ajmo ovamo. Evo je kamera, a gore smo mi je ispustili. Drž kameru. Find a way out of the 3rd floor. Okay. Oh shit. O ne, o ne, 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 ne. Uf. Znači trebamo, gdje trebamo da idemo, gdje trebamo da idemo? Ja, igramo se Jurke, a? Igramo se Jurke, a? Zatvaraj vrata. Ajmo vamo. Bum. Idemo. Penji se, evo nas. Preživjeli smo nekako. Au, brate, au. Ovo je nenormalno. Mogu i ova vrata se otvore. A čekajte, moram da pojačam malo kako se zove, grafiku. Effects da pojačam na medium. I shadow na low. Pa to je dovoljno. Pukla mi kamera. Šta sam sad uradio? Očigledno pukla nam kamera. Sjebana nam kamera. Au, jebot. Au, šta sad? Okej. Ekstremno lago je, vrate, ne mogu. Moram da smanjim ovo na very low. Okej. Trebam ovdje da se popnem. Okej. A se penji ovdje. Find Father Martin. Aha. Kako da preskočim? Da idemo sad. Okej. Pa ovdje smo bili, ovo Follow the Blood. Oh, shit. Kamera mi poludala. Ajmo sad. Drži. Ija. Okej, ti si valjda cool. Pa znam, trebam da pobegnem. Zatvorio mi vrata. Pa dobro, barem me nije napao. Okej. A nisu nam ispale baterije, hvala Bogu. Kad nam je bačena kamera. Okej, šta nam je vamo?
trebamo da se provučemo ovdje. Pa ja mislim da je ovo početak igrice. Da, ovo početak i... A šta? Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Penji se vamo. Oh. Au, brate, mili. A on je u ovoj sobi, ja slomio vrata ovdje, da. Men... Jel je ovdje slomio vrata, nije. Kako me ova kamera uplaši, pošto ima ove uglove, pošto je polomljena, pomera se, vidite kako se pomera. Ajde. Gurnut ćemo ovog lika i izlazimo vamo. Oh shit, ovo je početak igrice. Holy shit, ovo je početak igrice, mi smo sad na početku totalno. Jel vamo ima nečega? Au. Bum. Dokument. Ajmo vamo. Ne može se otvorena su vrata. Auf. Kamera mi poludala. Pa ovdje nas je ovaj debeli bacio kroz prozor, jel vidite? Da, onda je ušao. Da vidim kako sad sve povezano. Možemo sad ovdje? A, možemo. In the theater. Karta za šta? Mogu ja da otvorim? A treba mi ključ kao... Ovamo... Nema ničega ovdje. Šta je vamo? Recreation hall. Daj, možemo vamo? Ne može. Oh, saving piše. Neka lagana muzika. Moram da se ljudi zahvalim za 37 subscribera ili koliko već imamo, možda sad i više imamo. To mi puno znači i nadam se da ćemo još da rastemo. Pa ajde, idemo kao vamo. Au, kako se iskrivljeno u desnom uglu. Ne, levom, bre. Ok, kako ja sad da siđem? O, ajmo. Ajmo vamo, sad ćemo vamo. O, gdje si ti? A lepo sviraš. Juj, ga što iskrivio glavu. Ko moj pas. Ode on tamo. Pa dobro, barem nas nije napao. Ok, šta je ovdje? Ima nečega ovdje? Nema. Ovdje ničega nema. Ajmo. Jo, šta je ovo? Morphogenic engine. Rudolf Wernicke. Oh. Spontaneous bleeding. Kako brain tumors, ko je to ura? Ko je to dobio? Ajmo u exit. Okej, ovamo ne može. Moramo ovamo. I ja.
I tačno je lagovala kamera. Ko je bre Wernicke na kraju? Ovi dalje nešto pričaju. Evo su dokumenti. Što prosto ne uzmem cele, ove sve dokumenti. Ili su možda to knjige, ne znam. Ovdje će nešto da mi iskoči 100%. Nema ničega ovdje. Iza ovih vrata će nešto da mi iskoči 100%. A neće, cool. I ovamo, evo ga ključ. Okej, ulazimo, ajde. Jebem ih ti. Jao. Ma beži odavde, bre. Jao, gdje ovaj lik ide? Jel možemo ovamo? Okej, možemo. Ajmo. Mene ovo gličovanje kamere, to me toliko uplaši da je nenormalno. Okej. Au, brate. Uspeli smo, ljudi. Sad, ali ovaj lik ovdje pobego je. Pobego je, otvorio je vrat. Okej, key. Našli smo key sad. Ajde. Zaglavio mi se lik. Ajde, idemo vam. Okej. Nemoj da mi ovaj izleti, ovaj koji mi je rekao da nađem Wernicke-a. Oh shit. Oh shit. Au. Oh shit, ide ka meni. Oh shit, ide ka meni. Oh shit, ide ka meni. Ne ide. Ne znam gdje on ide. Ajmo ovamo. Ti nemoj da izađeš napolje. Čelevi. Ti nisi izašao? Nisi, okej. Evo i opet ova slika, što sam na početku video. Ko? Ju, što je ovaj zatvorio vrata? Ne. Okej, ajmo u elevator. Pa naravno, treba izgleda, ali mi imamo key valjda. A nemamo to. To je bio key za ovaj sprat. Okej, vamo. Ajde, idemo. Otvori ova vrata. Neće valjda ovaj da nas napadne. Okej. Ne može ovdje. Da li mogu ovdje? Mogu ovdje, okej. To je nešto bitno izgleda da snimi. Okej, idemo ovamo. Ju, vidiš to zasvjetlelo ovo. Zasvjetlilo staklo. Okej, da li ima nečega ovdje? Nema ničega ovdje, ni ovdje, ni ovdje. Okej. Ovi su nešto... O moj bože, što mi gličuje toliko kamera. Ja ovdje trebam.
Jel tu? A, jeste, tu trebam. Ja, evo je crkva. Svi se mole. Au. God hates sickness. God hates, man, ko je zatvorio vrat? Ti nećeš da me napadneš, valjda? Ja. A sad nemate ništa, ne možete da me napadnete, a? Nemate vaše pištolje. Ne pištolje. Jo, pa to je ovaj Father Martin. Aha. Okej. A da mu snimimo smrt. Okej. Svi se mole. I ja. Izgoreo čovjek. Ki? Au. Okej. Baš mi je drago. Aj se sad sklonite, hvala vam. God always provides. Molim te, prestani sa ovom dosadnom muzikom. God always provides a way. Ne mogu ovdje. Mogu ovdje. Okej. Ajmo. Holy shit, ne. O ne, kamera mi laguje. Trči, ne, beži. Što je toliko brzo sad? Što zvučiš ko... Evo ga izlaz, evo ga. Pobegao sam mu. Okej. Okej, ljudi, stigli smo daleko i ovdje ću završim epizodu. Nadam se da ste uživali. Bacite like, share i subscribe ako želite još jednu epizodu. I peace.